אמר רמי בר אבא. חביל ימא, אונז האלט מיר נאך אלץ אינמיטן די פלעצער ווי אונז דארף מיר identify ען ווי די, אונז האבן געשמועסט אז בבל איז די בעסטע פלאץ פאר יוחסין, ס'איז די ריינסטע פלאץ, ממילא אונז גיימיר יעצט identify ען נאך פלעצער וואס זייער status איז לגבי יחוס. איז אמר רמי בר אבא חביל ימא, פלאץ הייסט חביל ימא, איז תחילתא דבבל, איז די סמעטענע פון בבל, ס'איז די בעסטע, ס'איז די בעסטע part פון בבל. שניר וגביה זענען תחילתא דחביל ימא. שניר און גביה זענען שטעט, דערפעלעך, זענען פון די בעסערע פלעצער אין חביל ימא. רבינא אמר אף צוצירי. פיין. תניא נמי הכי, חנן בן פרחס אומר, חביל ימא תחילתא דבבל, שניר וגביה וצוצירי תחילתא דחביל ימא. אמר רב פפא והאידנא איערבו ביה כותאי. יעצט איז דער חביל ימא נישט עפעס א מורא'דיגע גוטע פלאץ, און איז דא כותים דארט אויסגעמישט אריינגעמישט, די גמרא ניין ולא איז נישט אמת, איצטער הוא דבעא מיניה ולא יהבו ליה, ער האט געוואלט א פרוי פון דארט און מ'האט נישט געהאלטן ביים געבן. איז רש"י און תוס' זיי מאכן ביידע א גרויסע ויצעקו אז ס'קען נישט זיין אז ר' פפא זאל זאל badmouth ן א פלאץ נאר ווייל זיי ווילן נישט געבן קיין פרוי. איז וועגן דעם לערנען זיי, איז תוס' זאגט נישט קיין מהלך, תוס' seemed איז, תוס' מסכים מיט רש"י לכאורה, אז ס'איז געווען א כותי וואס האט געוואלט חתונה מיט א פרוי פון חביל ימא און זיי האבן אים נישט מסכים געווען צו געבן, איז דאס וואס ר' פפא נאר געהערט די part אז דער כותי was reaching out חתונה צו האבן מיט א פרוי פון חביל ימא האט ער געזאגט אה יעצט איז שוין דא דארט זאגט די גמרא אבער למעשה איז נישט אמת ווייל לא יהבו ליה מען האט נישט געלאזט דער כותי חתונה האבן ממילא זענען זיי געבליבן און זייער יחוס איז געבליבן ריין. okay. אמר רב פפא מאי חביל ימא וואס איז חביל ימא? אמר רב פפא זו פרת דבורסף דאס איז בורסף וואס זיצט אויף די פרת די שטאט דא יא אויף די פרת איז דא א שטאט בורסף איז דאס איז פיין. ההוא גברא דאמר ליה אנא משוט משיט. ער וויל זאגן אז שוט משיט איז דא אויבן. שוט משיט איז די northernmost part פון די פון פון די ס'איז נישט נאר north יא ס'איז north ס'איז south בבל יא אבער ס'איז northwest די northwestern corner פון בבל בעצם איז ההוא גברא דאמר ליה אנא משוט משיט אמר רבי יצחק נפחא על רגליו ואמר שוט משיט בין הנהרות העומדות שוט משיט זיצט צווישן ביידע rivers יעצט בעצם גאנץ בבל זיצט צווישן ביידע rivers יא נאר וואס ער מיינט צו זאגן עס האט א דין ווי בבל ווייל קען זיין דא איז עס שוין אפן דא מיין איך קוק דאס איז בבל דאס איז בבל proper יא און ממילא דא זיצט טאקע צווישן די rivers קען זיין דא בעצם איז עס at the furthest point דער ניין ס'האט נאך אלץ א דין ווי בבל וואס ס'זיצט אינצווישן די נהרות. גמרא וכי בין נהרות העומדות מאי הוה, וואס מיינט דאס? אמר אביי אמר רב חמא בר יוסף בר חנינא הרי כגולה ליוחסין, אז ס'איז אזוי ווי גולה, ס'איז אזוי ווי בבל. והיכא קיימא, ווי איז דאס? אמר רבי יוחנן מאי דקירא לעיל, ווייטער פון אי דקירא, יא דא האסטו אי דקירא, ווייטער פון אי דקירא. וואס מיינט basically ממש ארויס פון שטאט, כאילו way way north. איז פרעגט די גמרא ווי קען זיין והאמר רבי יוחנן עד מעברתא דגיזמא, אז בבל איז נאר ביז מעברתא דגיזמא דאס איז אסאך פריער ווי אי דקירא, זאגט זאגט די גמרא אמר אביי רצועה נפקא, אין הכי נמי אז בבל איז נאר ביז אי דקירא, אבער עס איז דא א קליינע part, די חלק וואס גייט ארויס ביז יענע שטאט, איז דא ס'איז דא אי דקירא לאמיר זאגן איז ערגעץ דא, און דא איז די ברידזש, איז טאקע פון דא און ווייטער איז נישט כשר, אבער פון דא ביז דא איז דא א רצועה וואס גייט און דאס איז און דאס איז כשר. יא, זיי זיי האבן א גאנץ אנדערע picture, און א גאנץ אנדערע location אויך. זיי זאגן אז שוט מישוט איז די southernmost part פון פון, איך ווייס נישט א גאנצע map האב איך נישט ארויס. די גאנצע map איז א שווערע map. אבער על כל פנים דאס איז די געדאנק פון, זעסט דא דא איז די ברידזש. און ער זאגט אז פון דא ביז דא איז דא א רצועה. אמר רב איקא בר אבין אמר רבי חננאל אמר רב חלזון הרי כגולה ליוחסין אז א שטאט אז די איז א שטאט אדער א river איך בין נישט זיכער א נהר זאגט רש"י okay דאס איז. די די שטעט אויף די river הרי כגולה ליוחסין. אמר ליה אביי לא תציצו ליה, הערטס אים נישט אויס, יבמה הוא דנפלה ליה התם. ער האט א יבמה וואס אים דארט וואס ער דארף חתונה האבן מיט, און ממילא איז ער וויל פשוט זאגן אז עס איז ליוחסין איז עס כשר, אבער למעשה איז עס נישט אין די געגנט בכלל. אמר ליה אטו דידי, ס'איז נישט נאכאמאל, you're shooting the messenger, יא ר' עיקרא בר אבין האט געהאט א יבמה פון וואס האט געוואוינט דארט אין די געגנט, און ממילא ער איז געקומען ברענגען, זאגט ער איז נישט מיין מימרא איז ר' חננאל'ס מימרא, וואס ר' חננאל האט אויך עפעס א יבמה דארט? אזל שליח דר' חננאל, אמר ליה הכי אמר רב, חלזון, הרי כגולה ליוחסין. פיין. ופליגא דרבי אבא בר כהנא, דאמר רבי אבא בר כהנא, מאי דכתיב, ער דינגט זיך אויף רבי אבא בר כהנא, מיני מיט דאס וואס ער כשר'ט חלזון, חלזון, whatever it's called, איז מיט דעם דינגט ער זיך אויף רבי אבא בר כהנא, ווייל רבי אבא בר כהנא דרשנ'ט א פסוק, ער טייטשט א פסוק, וינחם, אז סנחריב האט גענומען די עשרת השבטים, סנחריב האט סנחריב איז האט revolutionized warfare אין די social engineering sense, אז ער האט פארשטאנען אז דו ביסט מכניע א people, איז לאמיר זאגן דו געוועלטיגסט איבער א people, וואס גייט געשען איז, נאך פופציג יאר גייען זיי ווערן resentful, און זיי האבן עפעס א charismatic מענטש וואס גייט זיי קענען ריילן, און ער גייט זיי גיין מורד זיין, זיי זאלן צוריק נעמען די פלאץ פון דיך, ווייל בעצם אויב דו ביסט, אויב דו וואוינסט ווייט, יא סנחריב איז מושל אויף די גאנצע וועלט, ער איז נישט מושל נאר אויף די קליינע sliver פון לאנד, ער איז מושל אויף אלעס, ער האט עפעס צייט זיך משוגע צו מאכן מיט אפאר אידן אין ארץ ישראל? נאר וואס גייט ער טון? ער גייט שטעלן א government דארט, מיט א puppet, עפעס א מענטש, און און נאכדעם קען מען easy overthrow ען, און נאכדעם וואס וועט געשען איז סנחריב וועט שיקן backups, שוין דא א מלחמה, אזוי ווי די אידן האבן געטון מיט די יוונים, יא? so וואס ער האט געטון איז ווען ער האט ארויסגעטריבן אכציג אכציג פראצענט פון כלל ישראל האט ער ארויסגעטריבן פון פון ארץ ישראל, האט ער זיין מהלך איז געווען אז ער האט ער האט גע swap ט די מענטשן, וואס ער האט געטון איז ער האט איינגענומען מענטשן דארט איינגענומען מענטשן דא און האט זיי גע swap ט, און ממילא ער האט געשיקט רוב כלל ישראל האט ער ארויסגעשיקט פון ארץ ישראל און האט זיי resettled אין א נייע פלאץ, און ער האט גענומען יענע מענטשן דארט און האט זיי גע settle ט אין ארץ ישראל, ממילא eventually יעדער איינער ווערט פארלוירן, אזוי האט טאקע געשען, עשרת השבטים זענען פארלוירן געווארן, קיינער ווייסט נישט וואו זיי זענען היינט, און דארט האבן גע settle ט די כותים די שומרונים, זאגסט זיי די version פון די מעשה ווערן זיי שרעקליך באליידיגט אבער זיי האלטן נישט פון די גאנצע מעשה. אבער על כל פנים דאס איז די דאס וואס ער האט געטון איז וינחם סנחריב האט גענומען די אידן פון ארץ ישראל און ער האט זיי געלייגט אין חלח און חבור און נהר גוזן און ערי מדי דארט האט ער זיי גענומען חלח זה חלזון חבור זה חדייב נהר גוזן זה גינזג ערי מדי זה חמדן וחברותיה יא כ'מיין חמדן איז דארט ווי מ'איז היינט מייחס אים שושן הבירה צו. ואמרי לה זענען העבד וחברותיה, מאי וחברותיה, וואס זענען די, איז אלע די שטעט איז זענען די שטעט פון די עשרת השבטים, יעצט זאג מיר ומאי וחברותיה, וואס זענען די חברותיה פון פון חמדן און העבד, אמר שמואל כרך משכי חזקי ורמקי, די שטעט, אמר רבי יוחנן וכולם לפסול, די אלע פלעצער ווי די עשרת השבטים זענען געגאנגען זענען אלע פסול, זיי האבן אלע חתונה געהאט מיט גוים, און די אידישע טעכטער האבן חתונה געהאט מיט גוים, כ'מיין זייער טאטעס זענען גוים, און אפשר זענען זיי טאקע נישט ממזרים, אבער זיי זענען פסולים ווייל זיי זענען פגומים, זייער טאטעס זענען א גוי, זיי זענען נישט קיין אידן וואס זענען מיוחסים. איז די גמרא קא סלקא דעתך משכי היינו משכנא, קען דאך נישט זיין, והאמר רבי חייא בר אבין אמר שמואל משכנא הרי כגולה ליוחסין, דו זאגסט אז משכי איז לפסול, אלא משכי לחוד ומשכנא לחוד. אבער על כל פנים, וואס אונז האבן עס געברענגט צו ווייל אונז האבן געזען דא אז חלזון איז פון די שטעט וואס די עשרת השבטים זענען אהין געגאנגען, און ממילא איז עס פסול לויט רבי יוחנן ווייל די עשרת השבטים, די עשרת השבטים'ס טעכטער האבן חתונה מיט גוים, און ממילא זענען פסול, און אונז האבן געזאגט א מינוט צוריק אז עס איז כגולה ליוחסין. יא, וועגן דעם האבן מיר אנגעקומען צו די גאנצע פלאץ, די גאנצע, די גאנצע מעשה פון סנחריב. פיין, יעצט, ס'שטייט אין דניאל, דניאל איז דא visions, דניאל איז זייער אנדערש ווי אלע ספרים תנך, חוץ פון אפאר פרקים זכריה זענען אביסל ענדליך דערצו, אין דעם אז די נביאים האבן נישט קיין נארמאלע visions, נארמאלע נביאים זעען זאכן אויף א קלארע אופן, זיי קענען זען עפעס וואס מיינט וואס איז אפשר אביסל ווייטער אבער ס'גייט נישט completely completely אויף א אנדערע realm type פון freakish זאכן. און דניאל זעט זאכן אויף א גאנץ אנדערע אופן. דניאל איז נישט קיין נביא, חזל זאגן קען זיין ס'האט צוטון מיט דעם אז ער איז נישט קיין נביא, איז ער נאר א בעל רוח הקודש. אבער ער זעהט האט מורא'דיגע מורא'דיגע visions. ווארום אין איינע פון די visions זעהט ער אפאר חיות ארויסקומען פון א וואסער, איינס נאך די צווייטע, פיר חיות ארויסקומען פון וואסער איינס נאך די צווייטע, איינס מער שרעקעדיג פון די אנדערע, און דאס בעצם איז די פיר געוויסע גלות'ן אדער פיר געוויסע מלכיות און governments וואס גייען מושל זיין אויף כלל ישראל. איז די צווייטע איז א גרויסע ריזיגע בער. דער בער האט תלת אילין בפומיה, ס'האט דריי ribs פון א בהמה אין די מויל, בין שיניה, אין די ציינער. אמר רבי יוחנן, זה חילזון נהרדעא ונציבין, די דריי שטעט שפעמים בולטן, יעצט די נבואה גייט ארויף אויף Persia, דער גרויסער בער איז Persia, און און וואס דניאל זאגט איז אז דער אז ער די בער גייט ארויסקומען און נאכדעם גייט קומען א אנדערע חיה און אויפעסן די בער. so basically די וואס זענען די דריי ribs זענען די דריי גרויסע שטעט וואס זענען אמאל אין די קאנטראל פון די פון די Persians אמאל נישט. פעמים בולעתן און פעמים פולטתן. וארי חייא אחרי תניינא דמי לדוב, פארוואס זענען זיי דומה לדוב? אזוי זאגט איך האב געזען נאך א חיה וואס דאס איז די צווייטע חיה וואס דאס איז דומה צו א בער, זאגט ער פארוואס? פארוואס איז דומה צו א בער? תנא רב יוסף תנא רב יוסף אלו פרסיים זענען די Persian שאוכלים ושותים כדוב, עסן טרינקן ווי בערן, מסובלים כדוב זענען גרויס און גראב ווי בערן, מגדלין שער כדוב זענען האריג ווי בערן, ואין להם מנוחה כדוב און א גאנצן טאג זענען busy מאכן זיך משוגע ווי בערן א גאנצן טאג, דאס זענען די Persians. בעצם, again, איך ווייס נישט צו בערן זענען געווען זייער זייער symbolic צו ancient Persia, איך שטעל זיך פאר אז יא, איך שטעל זיך פאר עס האט געהאט עפעס א significance, ווייל אויב נישט איז סתם א בער א בער. ס'איז מסתבר אז זיי האבן געהאלטן, איך זאג איך זאג עס מסברה, ס'איז מסתבר אז זיי האבן געהאלטן אז ס'איז מורא'דיג גרויס, מורא'דיג powerful, ס'איז געווען אפשר א symbol דארט, איך ווייס נישט וואס. אבער אדער כפנים אין בבל אין יענע צייטן, איך בין נישט זיכער, אבער ס'איז אזוי מסתבר ווען ווען דו trash סט א גאנצע culture מיט די symbolism פון א בער, איך שטעל זיך פאר ס'האט עפעס צו טון. אדער האבן זיי זייער זייער נישט ליב געהאט בערן, איינע פון די צוויי. איז געווען א symbol, okay. רב אמי כי הוה חזי פרסי דרכיב, ווען ער האט געזען א Persian גיין אויף א פערד, אמר היינו דובא ניידא, דאס איז א בער וואס גייט. okay. אמר ליה רבי ללוי, רבי האט געזאגט פאר לוי, לוי איז געווען עלטער, און רבי האט אים געזאגט, הראני פרסיים, ווייז מיך פרסיים, פשט ווייז מיך די חשיבות, די גדלות פון די פרסיים, האט ער אים געזאגט, דומים לחיילות בית דוד, זיי זענען מורא'דיג שטארק, אזוי ווי דוד המלך'ס army, נו, הראני חברין, חברין זענען די. זענען די גוים, זענען בעצם Persians, נארמאל ווען די גמרא זאגט חברין מיינט עס Persians, אויך עפעס א מין א culture וואס זענען לעבן Persia, דומה למלאכי חבלה, געפערליכע מענטשן. און זיי איז basically זענען מער violent ווי די ווי די פרסים, די פרסים זענען גוטע soldiers, אבער און אבער די חברין זיי זענען violent soldiers. הראני ישמעאלים און דומה לסורים בית הכסא, ישמעאלים זענען דומה צו שדים. הראני תלמידי חכמים שבבבל, דומה למלאכי השרת. פיין. זעט זיך אויס וואס וואס זייער בחינה איז, וואס זענען אין הימל. okay. כי הוה ניחא נפשיה דרבי אמר, הימנא איכא בבבל, ס'איז דא א שטאט הימנא אין בבל, אזוי האט דער רבי געזאגט בשעת ער איז אוועק. כולה עמונאי, די גאנצע שטאט זענען אלע אלע עמונים, ממילא זענען אלע פסולים, מ'טאר נישט חתונה מיט זיי. מסגריא איכא בבבל, כ'הער נישט. יא, וואס ווי okay, יעצט איך בין נישט זיכער דאס איז די נבואה, איך מיין די נבואה איז שפעטער. okay, דאס בעצם קען זיין האט געוויסט במסורה. די נבואה איז אין די נעקסטע line. דאס, בסדר, אונז האבן געזען פריער, אונז האבן נעכטן געזען אז אלע די אמוראים האבן געהאט מסורות אויף געוויסע שטעט וואס איז וואס. אבער דא זאגט ער אזוי, אמנואה איז הימנא זענען אמנואה, קען זיין וועגן דעם הייסט עס הימנא. פיין, מסגריא איכא בבל כולהו ממזרי זענען אלע ממזרים. בירקא בבבל שני אחים יש, דאס איז א שטיקל נבואה, אבער אויך נישט אפילו דאס, דאס קען אויך זיין ער האט געהערט איינער האט אים געזאגט אז דא צוויי ברידערס דארט שמחליפין נפשיהם זה עם זה ממילא זענען מרבה ממזרים דארט. בירתא דסאטיא איכא בבבל היום סרים אחר המקום, דאס איז א נבואה. ער זאגט אז ס'איז דא א שטאט וואס האט סותר געווען, יא בירתא דסאטיא. איז בירת איז א גרויסע שטאט דסטיא וואס האט סותר געווען לכאורה מיינט עס, דהיום סרים אחרי מקום זענען היינט היינט זענען זיי אפגעפארן, וואס איז געשען? דעקבי פירי בכרברא בשבתא, זיי האבן געלייגט נעץ אין די אין די אין די אין די ריווער וועי אין די ריווערס אויף שבת, ואזלו וצדו בהו בשבתא, און זיי האבן גענומען פיש אין שבת און מען טאר נישט, ושבתינהו רב אחא ברבי יאשיה, און רב אחא ברבי יאשיה האט זיי האט זיי געלייגט אין חרם, דו האסט אזוי געטון, ואשתמיט און זיי זענען אפגעפארן. דאס איז איין נבואה לכאורה. נאך א נבואה איז אז עקרא דאגמא איכא בבבל, ס'איז דא א שטאט עקרא דאגמא אין בבל, אדא בר אהבה יש בה, ס'איז דא איינער וואס הייסט אדא בר אהבה, היום יושב בחיקו של אברהם אבינו, היינט איז געווען זיין ברית. basically look after him, ס'קומט ער גייט זיין א גרויסער מענטש. היום נולד רבי יהודה בבבל, דו ביסט נישט גערופן רבי יהודה? ווי זאגט אז יהודה בר יחזקאל איז געבוירן היינט אין בבל, אויך א גרויסער מענטש, מ'דארף אים נאכקוקן. דאמר מר, כשמת רבי עקיבא נולד רבי, ווען רבי עקיבא איז אוועק איז רבי געבוירן, כשמת רבי נולד רבי יהודה, איז רבי יהודה געבוירן, כשמת רבי יהודה נולד רבא, כשמת רבא נולד רב אשי ללמדך, שאין צדיק נפטר מן העולם עד שנברא צדיק כמותו, א צדיק גייט נישט אוועק פון די וועלט ביז דער אייבערשטער שטעלט אוועק איינער אנדערש זאל זיין, און וואס איז די ראיה? דאס האבן מיר געלערנט צוויי טעג צוריק אין נביא, שנאמר וזרח השמש ובא השמש, דאס האבן מיר געלערנט אויף סוכות, עד איז עד עד שלא כבתה שמשו של עלי, ווילאנג עלי'ס שמש זון איז נישט שוקע געווען די שקיעה איז זיי אונטערגעגאנגען, זרחה שמשו של שמואל, האט שמואל'ס זון שוין אויפגעשיינט שנאמר, שמואל הרמתי שנאמר ונר אלהים טרם יכבה ושמואל שוכב, אז די נר אלהים דרשנ'ט ער אויף עלי הכהן, וואס עלי הכהן איז די נר אלהים, איז פאר ער האט שוקע געווען פאר ער איז אונטערגעגאנגען, איז שוין איז שמואל שוכב איז שמואל שוין דארט און ער ווארט און און ער באקומט זיין נבואה. ציוה השם ליעקב סביביו צריו, די אייבערשטער האט געמאכט א גזירה אויף יעקב אז ארום יעקב זאל זיין זיינע שונאים, רבי יהודה אמר כגון המיני לפום נהרא, אזוי ווי המיני וואס איז גלייך לעבן פום נהרא, אונז האבן יעצט געשמועסט אז המיני זענען כולהו עמונאי, זענען אלע עמונים, איז עס לעבן פום נהרא וואס איז א גרויסע חשובע שטאט אין בבל, איז דאס איז די דאס איז די significance אז די אייבערשטער האט גוזר געווען אזוי ווי אין ארץ ישראל איז ארץ ישראל איז ארומגענומען מיט שונאים, איז ציוה השם ליעקב סביביו צריו אז עס איז ארומגענומען מיט שונאים, עמון, מואב, אדום, און פלישתים, און לבנון דעמאלטס ווייס איך נישט צו ס'איז געווען גרויסע שונאים דארט אין לבנון, אבער אין מקומות אין יענע צייטן, היינט היינט איז אויך, היינט האבן מיר סיריע מיט חיזבאלא מיט דזשארדעניע אונז האבן אונז נישט ליב. און די פלישתים האבן אונז היינטיגע פלישתים, ימח שמם. ויהי, דרש'ט דער פסוק אזוי, כי נביא, ווי קומט דאס דא אריין? אה, ווייל מ'גייט רעדן פון יחוס. so מ'דרש'נט דא א פסוק פון יחזקאל, אז יחזקאל זאגט אז ווען איך האב געזאגט נבואה, איז פלטאי בן בניהו מת, ער איז געווען א גרויסער שר, ער איז געווען א גרויסער מאכער אין אין די צייטן פון סוף בית ראשון, און אינמיטן איז ער איך רעד רעדנדיג און געהאט מיין נבואה, און ער איז געווען יחזקאל האט געהאט א גרויסע vision, מיט א גרויסע מראה נבואה, כ'מיין ס'איז גלייך נאכדעם, כ'האב נישט קיין טעות, יומא תנך, דאס איז פרשת תנך, איז איז יחזקאל האט געהאט א מראה אז אז מען זאגט עס יעדן טאג, מען זאגט עס יעדן טאג, פארשטייט זיך, נישט קיין אהנונג וואס מען זאגט, תלת נריחו וש יא ווי הייבט זיך אן די פסוק דארט? און ואשמע אחרי קרש גדול ווי הייבט זיך אן די פסוק? תשאני רוח ואשמע אחרי קרש גדול וועלכע רוח? ווי גייט ער? ווי קומט ער? ווי נעמט ער? די נבואה איז וואס? מען דארף וויסן וואס מען זאגט. די אראמיש דארט דארפסטו נישט פארשטיין. אבער די לשון קודש וואלסטו געדארפט פארשטיין. איז בעצם מען רעדט מען גייט אנקומען דארט, day by day, איז יחזקאל זאגט אז ער שטייט, יחזקאל האט געוואוינט אין בבל. זענען מיר מאריך געווען וועגן דעם צוויי טעג צוריק ביי די נביא שיעור. יחזקאל איז יחזקאל'ס נבואה איז אין בבל. ער איז די איינציגסטע נביא וואס איז מנבא אין בבל. יחזקאל האט א vision ווי איין מינוט איך וויל נאר זעהן ווי די פסוק איז. יא. איז יחזקאל האט א נבואה ווי ער שטייט אין בבל, אבער ס'קומט א ביי מראה נבואה איז די אייבערשטער כאפט אים אן און טראגט אים צו די בית המקדש, און ער שטייט אין די בית המקדש און ער describe ט וואס ער זעט דארט, ער זעט דארט א גרויסע עבודה זרה, ער זעט דארט ער זעט דארט א גרויסע ער זעט אידן טון דארט געפערליכע זאכן, און אינמיטן הערט ער ווי די אייבערשטער זאגט פארן נביא, פאר די מלאכים, זיי זאלן גיין אויסהרג'נען די גאנצע שטאט, וועגן אלע עבירות וואס זיי טוהן, קיצור, א גאנצע מעשה דארט, איז רעדנדיג אינמיטן, איז איינער פון די מענטשן וואס ער האט דארט געזען אפאר מינוט פאר דעם לעבן, געשטארבן. יחזקאל דעמאלטס הייבט אן צו שרייען אויף די גזירה אז די אייבערשטער הרג'ט כלל ישראל, דאס פון דעם פון דעם פסוק רעדט מען. ויהי כנביא פלטאי בן בניהו, נישט ווי קיין גרויסער צדיק, מת, איז געשטארבן, ואפל על פני, דאס איז אין זיין vision אז ווען נאך אין די בית המקדש, ואזעק קול גדול ואומר אהה ה' אלקים, און ער וויינט אז די אייבערשטער כלה אתה עושה בשארית ישראל אז אלע אידן שטארבן. רב ושמואל, חד אמר לטובה, אז ער דאנקט די אייבערשטער אז ער איז געשטארבן, וחד אמר לרעה, אז ער רעדט זיך אפ, מאן דאמר לטובה. ניין פארקערט, חד אמר לטובה אז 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 ער איז געווען א גוטער מענטש דער פלטאי בן יאיר, און חד אמר לרעה אז ער איז געווען א גרויסער רשע, וואס איז געווען די טובה? כי הא דאיסתנדרא דמישן חתניה דנבוכדנצר הוה, די איידעם פון נבוכדנצר איז ער געווען די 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 גאווערנער אדער די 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 דזשענעראל, און ער איז געווען אין מיישאן. שלח ליה מכולא האי שביעי דעשית לך לשלטה לן דקאי קמאי, ער איז basically נבוכדנצר האט אים געמאכט די גאווערנער, ער האט געמאכט זיין איידעם וואס האט אים געהאלפן אייננעמען ירושלים אפאר יאר פריער, האט ער אים געמאכט די גאווערנער פון מיישאן, איז נאכדעם האט ער געשיקט פאר זיין שווער, ער זאל hate mail, האט ער אים געזאגט, איך האב דיך געגעבן, איך האב דיך אזוי שטארק ארויסגעהאלפן, איך האב דיך געגעבן אזויפיל captives, טויזענטער טויזענטער מענטשן, דו קענסט מיך גארנישט שיקן פאר מיך, אלעס האלטסטו פאר זיך. איז האט ער געוואלט שיקן אידן, בעי לאשדורי לן מישראל. אמר ליה פלטאי בן בניהו, האט פלטאי בן בניהו אים געזאגט, אנן דחשבינן אונז זעמער חשוב, אונז זעמער די prize וואס דו האסט געטראפן דארט אין ארץ ישראל, האסט אונז איינגענומען, אונז זאל מען בלייבן, אונז ס'פאסט אז דו זאלסט האבן די חשוב'ערע עבדים, איז אונז זאל מען בלייבן דא אין בבל, פאר אים שיק אונזערע עבדים, יא, אנן דחשבינן ניקום קמך, אונז זאל מען דיך באדינען, הכא, אין בבל, ועבדין און אונזערע עבדים ניזלו התם, זיי זאלן גיין צו דיין איידעם דארט אין מיישאן, און דאס. ואמר נביא מי שעשה טובה בישראל ימות בחצי ימיו, איינער וואס איך דין אזא טובה ער זאל שטארבן בחצי ימיו, ממילא האט ער זיך אפגערעדט, האט זיך יחזקאל אפגערעדט. מאן דאמר לרעה איז שטייט אזוי די כתיב, וואס שטייט פארדעם? ותבא אותי אל שער בית השם הקדמוני, הפונה קדימה, גענומען צו די צו די front most טיר פון די בית המקדש, וואס דאס face ט מזרח, יעצט וואס הייסט די face ט מזרח? די בית המקדש face ט מערב, די גאנצע בית המקדש face ט מערב, יא? בית המקדש קומסט אריין די טיר איז די eastern most part, אבער די טיר face ט מערב, יא? אזוי ווי דא, דאס איז מזרח יענץ איז מערב, right? so דא, די טיר איז דא, דאס איז אויף מזרח זייט, די טיר face ט מערב, די קודש קדשים איז אין מערב, okay? so זיי שטייען ביים טיר, איר זעט 25 מענטשן שטייען דא ביים טיר אויף מזרח זייט, עשרים וחמשה איז וערב בתוכם מן החי, איינער די פאר מענטשן וואס איך האב געזען דארט, וואס איך האב געקענט identify ען איז געווען יזניהו בן עזר בן עזור ואת פלטאי בן בניהו, שרי העם, זיי זענען געווען פון די שרים. וכתיב ויבא אותי אל שער חצר בית השם הפנימית, געגאנגען צו די front טיר, והנה אינווענדיג, שוין אין די צו די היכל, הנה פתח היכל השם בין האולם ובין המזבח, כעשרים וחמישה איש, אחוריהם אל היכל השם, זייער behind איז אל היכל השם, ופניהם קדמה, און זייער פנים איז צו east, right? meaning אזוי, זיי שטייען מיטן רוקן צו די קדשי קדשים, און מיטן פנים צו די זון, און זיי בוקן זיך צום זון. אזוי שטייט אין די נבואה דארט. איז בעצם א גרויסע חלק פון די significance אז די בית המקדש איז אין, אז די שכינה איז אין מערב, איז דווקא דאס. איז ממש in your face בעצם. אז די גאנצע וועלט דרייט זיך ארום און בוקט זיך צו די זון, און די אידן דרייען זיך ארום מיט די אחור צום זון און מיט די פנים צום מערב, און בוקן זיך נישט צו די זון. די מענטשן שטייען אין די בית המקדש און בוקן זיך צום זון, און ממילא by default איז זייער רוקן צום צו קדש קדשים. זאגט די גמרא, ממשמע שנאמר ופניהם קדמה אז זייער פנים איז איז east. ווייס איך נישט אז אחוריים כלפי מערב, איך ווייס נישט, וואס דארפסטו עס אויסרעדן? מה תלמוד לומר, אחוריים מלאכת השם, מלמד שהם מפריעים עצמם, מסריזים עצמם, זיי האבן זיך אויסגעטון אינגאנצן, און נישט נאר זיי האבן זיך געבוקט צו די זון, זיי האבן געשעמט, זיי האבן violated די בית המקדש, און דווקא יא געוואלט כאילו מבזה זיין די בית המקדש, זיי ווייזן יא. איז מסריז נאצי כלפי מעלה, דאס איז געווען און דאס און איינער פון די מענטשן וואס זענען דארט געשטאנען איז געווען פלטאי בן בניהו, און ממילא איז געקומען נביא מי שעשה רעה הזאת בישראל ימות על מיטתו ער זאל שטארבן רואיגערהייט, וואס דארף טון מיתה משונה? די גמרא, היוצא לנו מכל זה, תסתיים דשמואל דאמר לרעה, זאגן אז שמואל האלט נישט פון דעם אז פלטאי בן בניהו האט דא געטון א טובה פאר כלל ישראל, ווייל שמואל האלט אז וואס דאמר רבי חייא בר אבין אמר שמואל משכני הרי כגולה ליוחסין, אז משכני איז שלעכט, מישון לא חשו לו לא משום עבדות ולא משום ממזרות, מישון, נישט מיישון, מישון איז די שטאט וואס מען רעדט פון דארט וואס דער וואס זאגט לטובה איז דער גאווערנער'ס איידעם וואס האט ער דארט געשיקט די עבדים, איז שמואל זאגט ניין, מישון איז כשר אידן, זענען חללים אבער כהנים טארן נישט חתונה מיט זיי, וואס זענען חללים זענען פסול'ע כהנים, לא חשוב לא משום עבדות לא משום ממזרות אלא כהנים שבאו ולא מקפידין על הגרושות, לא שלא הקפידו על הגרושות, ממילא מען דארף דארט חושש זיין אלס חללים נישט אלס עבדים, איז על כל פנים זעה איך פון דעם אז ער האלט נישט לטובה ווייל דער פארוואס האט ער געזאגט אז פלטאי בן בניהו איז לטובה ווייל ער האט געזאגט פאר נבוכדנצר אנשטאט שיקן אידן דארט שיק עבדים דארט ממילא קומט אויס אז מישון זענען אלע אייניקלעך פון עבדים אבער שמואל זאגט אז ניין מישון קען מען יא חתונה מיט זיי זעסט אז שמואל האלט לרעה אז ער האלט פון די גאנצע מעשה דא פון די בית המקדש און די גאנצע situation. נו ניין לעולם אימא לך שמואל אז אמר לטובה, קען זיין שמואל קען יא האלטן פון דעם אז ער האט געשיקט דארט די עבדים, אבער שמואל לטעמיה דאמר המפקיר עבדו יצא לחירות ואינו צריך גט שחרור, שנאמר כל עבד איש מקנת כסף עבד איש ולעבד איש, ועבד שיש לו עבד קרוי עבד ושאינו שיש לו עבד אינו קרוי עבד, דאס מיינט אז שמואל האלט אז א עבד ווי אזוי שיקט מען ווי אזוי איז מען משחרר א עבד, מען געבט אים א גט שחרור, right? פיין. שמואל האלט אויב דו ביסט מפקיר א עבד און דו זאגסט אים הרי אתה הפקר, און דו ביסט מפקיר און דו זאגסט איך האב שוין גארנישט מיט דיך און איך בין דיך מפקיר, ווערט ער הפקר, און ממילא ווערט ער automatically אויס עבד. ווייל א עבד איז איז א א עבד'ס א עבד'ס status אלס א עבד, אפילו זיין אידישקייט status, right? ווייל א עבד ווען ער באקומט א גט שחרור ווערט ער א איד. אפילו זיין אידישקייט status ווענדט זיך אין זיין געלט status. איז ער צוגעבינדן צו די monetary status. אויב א עבד האט נישט קיין אדון בכלל ווייל זיין עבד האט אים מפקיר געווען, איז די איסור גייט מיט מיט דעם און ער ווערט א איד. אזוי האלט שמואל. למעשה מען פסק'נט נישט אזוי, ער דארף יא גיין טשעפען. אבער שמואל, אזוי האלט שמואל. שמואל, אה מען פסק'נט יא אזוי. אזוי זעט אויס יא דא. אז מען פסק'נט יא אזוי. אז א מפקיר עבדו יוצא לחירות ואינו צריך גט שחרור. און ממילא ווען פלטאי בן בניהו האט געזאגט פאר נבוכדנצר נעמטס אונזערע עבדים, האט ער מפקיר געווען אלע אידישע עבדים, ווייל מען נעמט זיי אוועק צו א נייע פלאץ, און מיט דעם וואס מען האט זיי מפקיר געווען, זענען זיי געווארן נארמאלע אידן, און ממילא איז קען מען נארמאל חתונה מיט זייערע אייניקלעך, זיי זענען נישט קיין עבדים, און ממילא אפילו זיי זענען אמאל געווען עבדים, אין די ערשטע דור, אבער די ערשטע דור איז אויך נישט, ווייל מיט דעם וואס מען האט זיי געשיקט דארט זענען זיי געווארן משוחרר, און וועגן דעם האלט שמואל, קען שמואל האלטן אז פלטאי בן בניהו איז געווען א גרויסער רשע, א גרויסער צדיק, ווייל ער האט געזאגט פאר נבוכדנצר זאל נישט נעמען די אידן אין גלות נאר זייערע עבדים. די גלות זענען זיי געווען, נאר ער זאל נישט אוועקנעמען די אידן פון בבל proper, וואס דאס איז געווען א גוטע פלאץ, און און מען האט זיי נישט, זיי זענען נישט געווען אזעלכע עבדים ווי די אידן וואס מען האט גענומען קיין מישון, און ממילא בעסער צו נעמען די עבדים. פיין. אמר רבי יהודה אמר שמואל זו דברי ר' מאיר, אונזער גאנצע משנה איז ר' מאיר, אז מען דארף נאכקוקן יעדע מאל מען האט חתונה מיט א פרוי, דארף מען נאכקוקן, אבל חכמים אומרים כל ארצות בחזקת כשרות הן עומדות, אז אלע אידן, אלע אידן אין כל מקומות מושבותיהם האבן א חזקת כשרות. אמאי משרי ליה לרבינא בר נתן למינסב איצתא מחוזייתא. מחוזא? מחוזא איז נישט אינמיטן די גבול? אינטערעסאנט. די מחוזא, מחוזא איז די שטאט פון פון רבא, מחוזא איז א famous שטאט, מחוזא איז א רייכע שטאט. וואס די עולם דארט האט געטון וואס זיי האבן געוואלט מער ווייניגער, רבא איז געווען די רב דארט, רבא האט נישט געלעקט קיין האניג פון זיי, זיי זענען געווען שווערע מענטשן, רייכע מענטשן, און ער זאגט דא אויך אז מחוזא איז נישט אין די perimeters וואס מען האט געשמועסט וואלטן געווען כשר. אמר ליה רב אשי, מאי דעתך, פארוואס האלטסטו מעג חתונה מיט א פרוי פון מחוזא? דאמר רב יהודה אמר שמואל, זו דברי ר' מאיר, וחכמים אומרים כל ארצות בחזקת כשרות הן עומדות, אז אז ער האט געזאגט ווייל וועגן דו האסט די מסורה אז אונזער גאנצע משנה פון עשרה יוחסין עלו מבבל, און נאר און נאר בבל איז כשר און אלע אנדערע זאכן דארף מען בודק זיין, דאס איז נאר לויט ר' מאיר, די חכמים האלטן אז יעדע איד אין יעדע פלאץ קען מען חתונה האבן מיט, זאגט ער, I'm sorry, האסט טאקע אזוי געהערט בשם רבי יהודה אמר שמואל, אבער ביי רב כהנא למתנ הכי, ביי רב כהנא'ס ישיבה לערנט מען נישט אזוי, ביי רב פפא למתנ הכי, רב פפא'ס ישיבה לערנט מען נישט אזוי, ביי רב זיד למתנ הכי, און רב זיד'ס ישיבה לערנט מען נישט אזוי, און ממילא ברענגסט מיך דא רב יהודה, אלע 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 זענען שטאמען פון שמואל'ס ישיבה, און אלע פון זיי וויי זאגן נישט אזוי, און אלע פון זיי זאגן אז אזוי די הלכה אז מען דארף אז נאר בבל איז כשר, און איבעראל אינדרויסן בבל איז נישט כשר, און דו קומסט דא, אונז זעמיר שוין דא busy צוויי בלאט אויסצוגעפינען וועלכע איד איז כשר וועלכע איד איז נישט כשר, און דו קומסט דא זאגן אה איך האב א מסורה די גאנצע זאך איז נאר לויט ר' מאיר נישט לויט די חכמים, און וואס איז די אלע מסורות וואס מען האט געהאט ביז יעצט, קיינער האט נישט דיין מסורה וואס דו קומסט דא אן מיט. זאג מיר אפילו כדי קיבלה מיני' בשם די שבילה מרב זיד דנהרדעא, ער האט געהערט פון רב זיד פון נהרדעא, א אנדערע רב זיד, נישט די גרויסע רב זיד, רב זיד פון נהרדעא, און היות ער האט אזוי געהערט בשם רבי יהודה אמר שמואל, ממילא איז אים גארנישט אנגעגאנגען, און ער האט געזאגט אז יעדער קען חתונה האבן, ער האט גע'פסק'נט פאר זיינע תלמידים אז יעדער קען חתונה האבן מיט יעדע פרוי, ווייל יעדע איד האט א חזקת כשרות. תנו רבנן, ממזרים נתינים טהורים לעתיד לבוא, ממזרים און נתינים גייען ווערן טהור לעתיד לבוא, די אייבערשטער גייט זיי מטהר זיין זיי זאלן קענען חתונה האבן מיט אידן נארמאל. דברי רבי יוסי. ר' מאיר אומר, אין טהורים. אמר לו רבי יוסי, ולא כבר נאמר וזרקתי למים מים טהורים טהרתם, איך גיי מטהר זיין. אמר לו ר' מאיר, כשאומר מכל טומאתכם מכל גלוליכם, ולא מן הממזרות, פון עבירות גייט די אייבערשטער מטהר זיין, פון טומאה, אבער נישט פון נישט פון יוחסין פראבלעם, נישט פון genetic issues. אמר לו רבי יוסי, כשאומר לטהר אתכם, שטייט נאכאמאל לטהר אתכם אין די פסוק ואומר אף מן הממזרות. ובשלמא ר' מאיר היינו דכתיב וישב ממזר באשדוד, לויט ר' מאיר אז די אייבערשטער גייט נישט מטהר זיין אידן לעתיד לבוא די ממזרים, איז דעמאלטס פארשטיי איך פארוואס שטייט לעתיד לבוא גייט וואוינען א ממזר אין אשדוד, ווייל די ממזרים וועלן האבן זייער עקסטערע שטאט ווי זיי וואוינען דארט און isolated. אלא רבי יוסי מאי וישב ממזר באשדוד, וואס גייען די ממזרים וואוינען אין אשדוד? ווי כמתרגם רבי יוסי יתבין בית ישראל אז אזוי ווי די תרגום זאגט דארט אז די אידן וועלן וואוינען לרחצון בעריהון דהוו דמי בה לנוכראין, זיי זאלן וואוינען אין שטעט ווי גוים האבן געוואוינט ביז דעמאלטס, וועלן זיי וואוינען ווי. וישב ממזר, ווער איז דער ממזר? כלל ישראל, וואס כלל ישראל איז געווען פארווארפן אזוי ווי א ממזר, זיי זענען צוריק געקומען נישט נאר קיין ארץ ישראל נאר אפילו קיין אשדוד, וואס דארט איז וואס דארט האבן די אידן עכט אפילו קיינמאל נישט איינגענומען, so די אידן וועלן צוריק די אידן וואס זענען געווען פרעמד וועלן אייננעמען אלע פלעצער ווי זיי האבן געדארפט אייננעמען, און זיי און זיי וועלן דארט וואוינען. אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי יוסי, אז ממזרים גייען ווערן טהור לעתיד לבוא, אמר רב יוסף, אי לאו דאמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי יוסי, הוה אתי אליהו מפיק מינן צוורנא צוורנא כולהון, איז ווען נישט, ווען נישט אונז האמיר די, ווען נישט אונז האמיר די, ווען נישט אונז פסק'ענען ווי רבי יוסי, אז ממזרים גייען ווערן טהור לעתיד לבוא, וואלט אליהו הנביא געקומען און ער וואלט גענומען גאנצע מחנות פון אידן און וואלט ארויסגעטשוזט און זיי ארויסגעטריבן פון כלל ישראל ווייל אליהו בא לרחקי לקרב, ער קומט מגלה זיין אז ס'איז דא ממזרים אין כלל ישראל און ער גייט זיי ארויסנעמען, אבער למעשה די הלכה אז ער זאגט אז די הלכה איז אז די הלכה איז יא ווי רבי יוסי אז ווען אליהו קומט וועט ער מטהר זיין אלע ממזרים, קען זיך בארואיגן און אונז זעמיר safe. פיין, בעצם זאל מען זיך דא אפשטעלן, און אפשר איז כדאי, אדער אפשר בעסער זונטאג, איך ווייס נישט ווען, אונז האמיר נאך אפאר בלאט מיט א משלים זיין נעקסטע וואך קומט א סיום. so וואס זאל מען טון? זונטאג? זונטאג, פיין. איז דאס איז די מעשה פון. הא? אביסל אדורכטון די עשרת השבטים, okay.